Mae Partneriaethau SMART Llywodraeth Cymru yn cynnig cymorth ariannol ar gyfer prosiectau arloesol sy'n gofyn am gydweithio academaidd a gwahanol arbenigeddau mwyn datblygu cynnyrch neu dechnoleg. Roedd y Partneriaeth SMART a gynhaliwyd gydag Aston Martin yn golygu cydweithio rhwng cymdeithion ymchwil, staff academaidd Phrifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant a pheirianwyr o gwmni Aston Martin a'i hunan. Roedd yn canolbwyntio ar 3 maes: ffram cerbydau, datblygu cynnyrch ac uwch weithgynhyrchu. Prif amcan y graddedigion yn Aston Martin oedd gwella'r prosesau gludo a fyddai'n arwain at greu car ysgafnach. Mae ceir ysgafnach yn teimlo'n fwy pwerus ac yn llai trwm ar danwydd. Mae'r brifysgol yn adnabyddus am ei raglenni sy'n cael eu harwain gan ddiwydiant, sy'n rhoi cyfleoedd gwaith i raddedigion mewn cwmnïau sy'n defnyddio sgiliau ansawdd uchel. Mae llawer o'r cyfleoedd sy'n cael eu datblygu yn yr ysgol beirianneg yn codi y maes awtomeiddio ac efelychu. Mae Aston Martin wedi cael 2 weithiwr medrus llawn amser, gwybodaeth newydd a thechnoleg arloesol. Gyda chymorth Partneriaeth SMART Llywodraeth Cymru, mae doniau yn cael eu cadw yma yng Nghymru.